Mari dete guar ni debata ama, dot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guar ni ton di perbadia, na tu papalangit do tanoon. Amin. Taingot ma ale Jehovah, akadenggan ni basam dot asini roham, haisian narobi do akai, asa unang marsurak-surak aka musuk kumidau, ale debataku marhaposan tu hodoau, say unang pailau. Haleluya. Martangyang maita, ale Tuhan debata amanami na di bano gijang, para si roha na sumurung, na mandok moleate hami tuho, siyan nasa roha nami, ala di leon ho anakku nasa sedai tuha matean umop hami, asa unang mago na porsiai di bana, ale asa ngongulua na saleleng di nasida, tatap mahami ale amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus, na gabe habadiaon dohot hati goran diami. Sesama dosa nami salut ala ni pelean na sudenggan na pinalehon nai humopop hami tai paeleng ma pinggol mutu tangyang nami jala asi maroham di kami marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Undul mahamu tapuji matuata marende maita sen buku ende 210 onom ayat sada dot ayat 2. Patik ni debata diita di minggu reminiscere sadarion 5 patik parjolo 1 patik paupaton patik parjolo audo jahoba debatam nina debatata dan jadi marakup au benon mudi debatam. Patik patuluhon dang jadi dohon nun goar ni debata yang goso ture dalana ai hona uhumna do sogot akana marsine yang di goarna. Ido satna atong rap mangidogogo maita sian tuan debata. Tapuji matuhata marende masian buku ende nomor 160 sada ayat sada dot ayat 2.
saleleng na doa sini roham. Sai marpuati ma roham di hajau to nami, jala sai unang be ingot aka dosa nami. Ai jot-jot do hami mardosa maradopon ho, jala jot-jot do kusungguli hami rimasmu marite sian pangalosian nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah sai unang paingot-ingot pangalosian nami, unang alang asini roham, sai urupi mahami. O ale Tuhan debata hatuau nami, palua hami jala sesa dosa nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Laus tabege mahata baga-baga ni debata taringot tua sesa ni dosata. Adong do dihita sintua ni malim na songoni, na hundu di siamuni habangsa hato ngamon ni banua gijang. Dibaeni tarbain ibana do pangaluhon ro di ujung akana sandok ro tu debata marhite-hite ibana na mangolu do ibana toktong asa ditangihon nasida asa ngapon ma di debatana di gijang. Tapuji matuata marendesian buku ende nomor 437 ayat 1 ayat 2. Ata di debata turpuk epistel di minggu tasadarion imana ta surat di Filipi tolu ayat 17 satro di ayat 21 tajahama marsikat soring. Rap situru au mau ale akadongan jala pamanat hamu ma aka na marparange songon hami situron muna. Hamagoan do ujung nasida butuh nasida do di pardebata saela honona di hasangapon akana di tanohon di parohahon. Paubauna do daging ta na leaon gabe doson daging na sangapi ombar tu hagogon nai ai tarpatupa doksa dosa luhut na tu ibana. Ido saatna martua doakan na tumangyon hatan ibata jalan na upepsa. Amin.
Saha tindakon maha porsial tai songon nahi na tindakon ni dongata sa porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di bata Jehovah ido ata na kumana beli ipangu na silatus nama mata terkaja dua na silang na tua benar torun tanong na mulak mulu dia di patuluhon nama naik surgo lau lusian beta jaba nama naik surgo ima ibana dan surga nama teh au porsea tombi badia rausa kau ada badia Uria tahanan Kristen akan badia Dot ay sendosa Dot ay mandok Wala mau dosa mo dari Oh dia mau Sabagema kursian seksi perempuan. Di minggu on
Warta Jemaat Minggu 13 Maret 2022. Majelis Jemaat HKBP Bincarung menyambut dengan sukacita Bapak, Ibu, dan saudara-saudari yang hadir bersekutu dalam ibadah minggu hari ini, baik yang di gereja maupun yang di rumah masing-masing secara live streaming. Bagi Bapak, Ibu, dan saudara-saudari yang baru pertama kali bersekutu dengan kami ucapkan selamat datang. Bila ada yang memerlukan pelayanan gereja, hubungi Majelis Jemaat HKBP Bincarung. Horas Madihita Saluhutna. Nama minggu hari ini adalah Minggu Remisere, yang artinya ingatlah segala rahmatmu dan kasih setiamu, dengan topik minggu Marguru Tulomo Nirohani Debata, berserah kepada rencana Tuhan. PHD Sektor diberitahukan kepada kita semua untuk hari Kamis 17 Maret 2022 jam 19 WIB akan dilaksanakan pertangyangan sektor secara onsite dan live streaming dari Gereja HKBP Bincarung. Untuk itu, mari kita ikuti acara pertangyangan sektor tersebut. Dan untuk topik bahasan PHD Sektor diambil dari Yesaya 55 ayatnya ke-6 sampai dengan ke-9 dengan topik Marhamu baun niroha asa unang mago, bertobat supaya tidak binasa. Berita duka cita. Pada hari Selasa tanggal 8 Maret 2022 telah meninggal dunia Amang Laudin Barimbing, suami dari Inang Porman Erika Boru Panjaitan, umur 67 tahun, 2 bulan 2 hari. Alamat Taman Cimanggu, Jalan Boulevard, Blok O 3, nomor 12, dan sudah dimakamkan di TPU Pondok Rajet pada hari Kamis 10 Maret 2022. Dan acara penghiburan dari gereja akan dilaksanakan hari ini Minggu 13 Maret 2022 setelah acara ibadah minggu. Anak yang tambah. Telah dititipkan Tuhan di Palemohan seorang anak laki-laki kepada keluarga Batara Paruhum Raja Guguk Marlina Boru Simanjuntak pada hari Rabu 19 Januari 2022 dari sektor 1 Paniroi Situa M Simbolon. Semoga Tuhan memberkati keluarga yang mengasuh anak tersebut tumbuh sehat baik fisik maupun rohani. Jemaat yang tambah, mulai hari ini Minggu 13 Maret 2022 telah diterima menjadi anggota jemaat kita keluarga Diki Leonar Martua Silitonga, Happy Nurhani Evalianti Boru Sirait. Mereka adalah pindahan dari Gereja HKBP Resort Pelangkaraya dan sekarang bertempat tinggal di Kampung Kencana, RT 004 RW 002 Tanah Sareal, Bogor. Masuk ke sektor 2, Paniroi Situa MH Manurung dengan nomor register NIK 357. Dimohon ke keluarga yang baru untuk bangkit berdiri supaya dikenal majelis dan jemaat. Terima kasih. Kebaktian minggu diberitahukan kepada kita semua dikarenakan pada minggu depan kita akan melaksanakan acara Parborhaton pemberangkatan keluarga Pandita JF Sihombing dan Paujakon pelantikan Pendeta Beni Sitorus. Maka kebaktian Minggu 20 Maret 2022 yang dipimpin oleh Kabid Koinonia Distrik 28 Deboskap hanya akan dilaksanakan satu kali, yaitu pada pukul 10 WIB dan bergabung dengan anak sekolah minggu. Kita akan mengumpulkan sagu hati untuk keluarga Pendeta JF Sihombing melalui amplop yang disediakan khusus, dan bagi jemaat yang ibadah secara live streaming dapat mengirimkannya melalui rekening Huria dan akan diserahkan kepada keluarga Pendeta JF Sihombing pada hari Selasa dalam sermon terakhir di gereja kita. Atas perhatian,
Dukungan dan doanya kami ucapkan terima kasih. Periodisasi seksi-seksi. Sesuai dengan masa kerja kepengurusan seksi yang seharusnya berakhir Maret 2022, maka dihimbau supaya setiap kategorial mengadakan rapat pemilihan pengurus seksi periode 2020 sampai 2024. Kepengurusan seksi dapat dipilih 2 periode berturut-turut, yang artinya pengurus seksi periode 2020 sampai 2022 masih dapat dipilih menjadi pengurus 2022 sampai dengan 2024. Anggota pengurus seksi adalah 7 orang dengan periode 2022 sampai dengan 2024. Pengurus seksi yang baru diharapkan sudah masuk Minggu 27 Maret supaya dapat dilantik dalam ibadah Minggu bulan April. Rapat seksi kategorial yaitu seksi remaja, seksi pemuda, seksi AMA, seksi perempuan, seksi lansia dilaksanakan pada rapat kategorial masing-masing, diikuti semua anggota sesuai kategorial yang dipimpin oleh Ketua Dewan Koinonia dan memilih 7 orang dari anggota rapat kategorial sebagai pengurus seksi. Pemilihan pengurus seksi sekolah minggu, guru sekolah minggu, pendamping remaja dilaksanakan di rapat gabungan seksi terkait Dewan Koinonia, majelis takbisan dari antara anggota jemaat yang sudah lepas sidi dan memberikan perhatian untuk sekolah minggu dan pengembangan spiritual remaja. Pemilihan pengurus seksi musik dan seksi sending dilaksanakan dalam rapat gabungan seksi terkait Dewan Marturia, majelis tahbisan. Pemilihan pengurus seksi diakonia, seksi kesehatan, seksi kemasyarakatan, seksi pendidikan dilaksanakan dalam rapat gabungan seksi terkait Dewan Diakoni, majelis tahbisan. Anggota pengurus seksi di bawah naungan Dewan Marturia dan Dewan Diakonia dipilih dari anggota jemaat yang mempunyai talenta dan perhatian sesuai dengan seksi terkait, sehingga dengan talentanya dapat lebih terpanggil untuk melayani Tuhan dan mengembangkan pelayanan di HKBP Bincarong. Konven Pangula Nagok Tiki. Pada Senin 14 Maret 2022 akan dilaksanakan Konven Pangula Nagok Tiki di Distrik 28 Deboskap bertempat di HKBP Gunung Sindur Resort Cinere. Masuk jam 10 WIB. Pendeta dan keluarga akan mengikuti acara tersebut dan kiranya konven tersebut dapat berjalan dengan baik. Rencana baptisan kudus. Diberitahukan kepada seluruh orang tua yang masih mempunyai anak yang belum dibaptis, gereja merencanakan akan melaksanakan acara baptisan kudus pada hari Minggu 3 April 2022 jam 10 WIB. Pengajaran baptisan kudus akan dilaksanakan pada hari Kamis 31 Maret 2022 jam 17 WIB di gereja dan dapat mengisi formulir data baptisan melalui tata usaha. Buku renungan Prapaskah. Diberitahukan kepada kita semua bahwa mulai hari Senin 7 Maret 2022 kita akan melaksanakan ibadah keluarga di rumah kita masing-masing dengan memakai buku renungan Prapaskah yang akan dibagikan paniroi kita masing-masing. Ibadah akan dilaksanakan selama 5 minggu dengan 5 hari setiap minggu, kecuali Kamis kita pertengahan sektor di gereja dan Minggu kita ibadah kebaktian minggu. Untuk itu, bagi anggota jemaat yang belum menerima buku renungan Prapaskah dapat menghubungi paniroi masing-masing. Atas perhatian dan kerjasamanya kami ucapkan terima kasih. Himbauan untuk tetap menerapkan protokol kesehatan. Melihat perkembangan penyebaran virus COVID-19 dengan varian Omikron saat ini,
kami Majelis Jemaat menghimbau kepada kita semua supaya tetap menjaga kesehatan jasmani dan rohani, tetap memakai masker dan cuci tangan, ukur suhu selama mengikuti kegiatan dalam keramaian. Jika ada yang merasa gejala COVID, supaya tidak hadir di gereja, dan jangan panik, tetap jaga imun dengan makan makanan yang sehat dan vitamin, istirahat yang cukup, dan tetap berdoa kepada Tuhan. Ibadah secara onsite tetap berjalan di gereja dengan tetap menjaga jarak, yaitu ibadah jam 6 WIB berbahasa Indonesia dan jam 10 WIB berbahasa Batak. Selamat ulang tahun. Seluruh jemaat dan majelis HKBP Bincarung mengucapkan selamat ulang tahun kepada anggota yang merayakan ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan periode 13 Maret 2022 sampai dengan 19 Maret 2022. Firman Tuhan berkata, dengan panjang umur akan kukenyangkan dia dan akan kuperlihatkan kepadanya keselamatan daripadaku. Mazmur 91 ayat 16. Selamat ulang tahun, Tuhan Yesus memberkati. Warta keuangan. Rekapitulasi keuangan Minggu 13 Maret 2022. Jumlah penerimaan 15.601.673 rupiah. Jumlah pengeluaran 4.889.000 rupiah. Saldo surplus 10.712.673 rupiah. Saldo minggu ini 494.593.152 rupiah. Saldo per 13 Maret 2022 557.305.825 rupiah di luar deposito kuria dan dana perizinan. Begitulah warta jemaat kita pada minggu ini. Tuhan Yesus memberkati. Bagaimana puji-pujian sian kurama.
Takujima tuata marende hita sian buku ende nomor 600 sia pulsada saat ma pengupalean sada A dot sada B. Damene debatan na sumurung sian saluhut na roha imana mengaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Oras madi hita saluhutna atan debatan nagabi songon ojahat di parminggota di minggu reminiscere nomor lapatan saingot ma akadenggan di basam imana dienet siap buku sada Musa bidu 15 mamuka masyanet sada 1 ayat tonom sada Musa 15 ayat sada 1 ayat tonom doh topik marguru tulomo ni rohan di debata sono madidok disita pai hutihut ma di bagasar rohata dung salpu akajamita odeng roma hatani Jahobo tu si Abram marhiti-hiti alatan nin nama unak koma biar ali Abram au dolo bulobum upam macai balga alanina si Abram ma we ale Tuhan Jahoba aha malehonom mudiau sana punu doau si Eliezer na si Damaskus nama si tiap bagasu akup nini na si Abram idi danga dong pinoparhu di lioko jala ida anak na seorang di bagasa jabuku nama si tean au dongi Roma hatani Jahoba madok tu ibana dang ibana maniako
naruar sia butuham ibana maniakko. Donge di togiot Tuhan ima ibana ruar tu balian jalaninna. Ua tailihom madopak langiti jala bilangi akabitang molo habilang ako akai donge di dok musema tu ibana songonima pinopar musogot. Jadi porsia masih Abram di Jehovah gabi hati korona doi di etong Jehovah ido sahatna kurian itu hata Yesus Kristus di tonga-tongan yaka parngulota songo jolma na terbatas pangatusiota, na terbatas gogota, na terbatas nang kemampuan sinadongan na adong di hita. Dalam perjalanan kehidupan kita, saudara konai jodoh kita, ima mabiar tahutak kita, laho madalani aka ari-ari ningoluta. Kita takut, kita mabiar alaniaha saudara konai ima adong godang aka hamaolon, godang aka parukilon, godang aka sipikiran. Jala saudara konai ala keterbatasan di kemampuata gabe marboha-boha mahita lau madalani aka ari-ari ningolutak. Sudedo jolma tahutan, semua manusia pasti pernah merasakan ketakutan. Orang kaya dia juga ketakutan, yaitu kapan hartanya akan hilang, dicuri, dirampok oleh orang lain. Ido bandagabe sipata ala di gudang niartana, dituhor halak do mobilna, dituhor do kendaraanna, dituhor do masna. Alailah keluar ibana sejabuna, gabi mabiar ketakutan, siapa tahu nanti diserempet orang. Saya akan rugi sekian-sekian. Ya molo dibape artana hepeng na dijabu, saudara kunai mabiar do ibana sotung ruan na panakko tu jabu. Orang miskin juga ketakutan dalam kehidupannya. Ahamai mabiar do na pogos ima molo dipikiri ibana lama dapoton nerokona ima pergantian semester orang miskin akan ketakutan apa yang harus saya buat usaha supaya anak-anak saya bisa sekolah. Molo nang marulau marpesta ibana tong do gabi mabiar ibana kuatir dia ketakutan apa yang harus dia lakukan supaya bisa melaksanakan pernikahan anak-anaknya. Mabiar donang natoras nelkon nadung mardonga saripe ibana mabiar donatoras ima taringot tu parianak konon. Memiliki anak maka itu menjadi ketakutan juga. Tidak memiliki anak itu juga menjadi ketakutan. Alani matsegok situ tudo nama bajol mama biar. Jala mola tapayutihu do iban ima mabain gabi mabiar jolma ima karena dosa. Aidung madabu do si Hawa do si Adam tu bagasa dosa gabi mabiar nasida mida debata. Adorang ditopa debata nasida jol mana parjolo di piakon ibana tu taman Eden tu perlak Edeni macai sonang do nasida bahagia sejahtera bersuka cita. Alai hola diputikon si Hawa parbuen ni hauna di dok ni Tuhani unang pangan unang jama asa unang mati ho gabe pitor mabiar donasida. Mereka ketakutan bertemu dengan Tuhan yang sebenarnya adalah Tuhan yang menciptakan mereka, Tuhan yang menjamin kehidupan mereka. Alai gabe mabiar donasida. Alanido biari gabe lam mangiburak.
lambalga, lam godang mana gabi mabajolma, gabi mabiar tidak mampu lagi dia bersuka cita dalam kehidupannya. Mabiar dojolma taringot tu masa depanna. Mabiar dojolma ima taringot tudung sidung anosia pertibion. Mabiar khawatir hampir identik. Dan itulah yang selalu membebani kehidupan manusia sehingga manusia tidak mampu lagi bersuka cita, tidak mampu lagi mensyukuri berkat Tuhan yang dia terima pada hari itu. Ido molo tapai hutihu do ima jamita di pertangyangan di hari Kamis nasalpu di sini dok do perjamita ima. Kita sering seperti pemuda yang kaya itu. Yang datang bertemu dengan Yesus. Apa yang saya lakukan? Dia mengatakan, Yesus mengatakan, juallah hartamu. Berikan kepada orang miskin. Dia ketakutan, dia khawatir. Dan tidak mampu untuk mengikuti Yesus dengan setia. Karena apa? Karena dia berpikir bahwa kehidupannya terletak di dalam hartanya. Padahal Yesus mengatakan, "Atuah hadio moho sadok portibion molo mago do hosam, molo mago do todim." Apa artinya kamu memperoleh semua dunia ini harta kalau iman hatimu, jiwamu itu akan hilang lenyap. Jala hidup banagabi doko Yesus unang kolsohon. Jangan khawatir. Tetapi seperti yang dikatakan yang mungkin kita sudah pernah mendengar, manusia, kekhawatiran manusia yang membebani kehidupannya ada yang dikatakan 3. Yaitu kekhawatiran atau ketakutan tentang masa lalu. Ay buasa tubuaw ito ngatongan ni keluarga na pugos. Ay buasa gabi ulo tiki mardonga saripe dohoton. Ay buasa na tiki dang denggano marsiajar. Sehingga dia dalam saat ini, dia karena beban masa lalu itu, dia tidak mampu untuk bersuka cita. Dia tidak mampu memandang jauh ke depan. Alanya dia selalu melihat bahwa kekurangan dalam kehidupannya. Yang kedua beban itu adalah ketakutan akan masa kini. Ekonomi yang morat marit. Molo tadok konuang sadok Indonesia, na terkenal do Indonesia, na dokon na ima. Petani sawit tetapi Indonesia langka dengan minyak goreng. Ketakutan sampai do antri jolma marjom-jom pai mahon di toko di swalayan sehari-hari ro. Itu gudang. Apa sona kunai soi pakai tong jauh ai hemat donang jolma. Jangan makan goreng-gorengan, rebus-rebusan. Alai kok gabi biar do jolma. Sotung sodapo tanau. HP dong itu hori, soi pakai tong. Ketakutan akan masa kini, ketakutan pendidikan anak-anak, ketakutan apa yang mau kita lakukan ini dan itu pada saat ini membuat manusia tidak mampu bersuka cita. Jalan oborat musia ima, ketakutan akan masa depan yang belum tentu pasti. Alanya juta duhita kekhawatiran kita itu tentang masa depan yang tidak pasti. Yang belum tentu itu terjadi nantinya. Ay nga adong artana, nga marjawi ibana, nga adong mobilna, nga adong tanona. Kontrakan na nga adong alay, mabiar dope, ahahaduan, tupahopuku. Hape anak ko nahula sada do. Ipeso nomor dana dope aling nga biar di mana tuh 20 tahun nanang roh. Sehingga dia tidak mampu lagi bersuka cita dengan apa yang dia terima.
Ketakutan. Ai dia doda ngatamak nian anakku, ngatamak nia boruku ngarapotan denggapar karijuan iya mangoli manian. HP dung mangoli ahana masa merbada do parumain. Dakya boy sonang. Ai hurip pudo songonok kelaki. HP. Semuanya ketakutan. Huripu songonon. Ujungnya tidak mampu lagi kita bersuka cita dalam kehidupan kita. Mabiar kita lau madalani aka aringoluta. Dan seperti yang dikatakan, semua manusia pasti pernah merasa takut. Turpuk sadariope di Papua di sini Pabotohodo, yaitu Abram sebagai bapa orang percaya opunina persea. Dikatakan ketika dia dipanggil Tuhan supaya dia meninggalkan tanah Ur-Kasdim, dia dikatakan supaya dia meninggalkan membawa istrinya dan hartanya. Dia percaya sepenuhnya kepada Tuhan. Ubay peho gabi bangso nabulun pos dorohan si Abram labor hat. So nerokon nai dibuat do nang nagabe ima sepupuna. Laudo nasida. Dang jolo di sukun ibana boha Tuhan. Songo dia dua nausi. Gudang do tantangan burujurong manang daung nanang sida potonoku. Tang ngapalay sukun ibana di sialannya pos ni rohana tu debata. Dia percaya kepada Tuhan. Borhati bana alai dong leleng sonar konai marumur ibana 75 tahun marumur 65 tahun inatana si Sara nama targuar nunga hol nunga matua nasida dangadong lepeda danak holosoat dotong si Abram. Sebagai manusia percaya juga dia khawatir. Imana gabe turputus dari diok sinakyan dung salpu akajamita odeng Roma hatani Jehovah tu si Abram mariti hite alatan. Melalui penglihatan Abram Tuhan berbicara kepada dia dan di situ dikatakan unak koma biar ali Abraham jangan takut. Upah mau besar bupam macai balga au dolo bulobum aku la perisaimu. Lobu-lobu perisai itu adalah termasuk itu alat untuk menangkis serangan daripada luar, serangan musuh supaya tidak mengenai kepada kita. Idok durisi au dolo bulobum. Di minggu-minggu na salpu hitai do ima tangiang di para pesalmen say homa gabi partano batuan gunung batu benteng pertahanan tempat berlindung audo perisaimu audo lob-lob namar lapatan nama jagahor asau nang marmara balgado upam. Atik peporsia do ibana tu debata alai dok sia dialusi si Abraham do ima di dok ibana di si hira-hira adong padilia di si we ale tu Jehovah aha maleono mudiau saina punu do au si Eliezer si Damaskus nama si tiap bagasu halak na seorang di bagasu nama nagabe si tian au. Ketakutan, kekhawatiran Abram tentang generasi berikutnya. Alania Allah bardo itu pak rencana di bata sakap ni di bata uju di topa jolmai. Ai di dokdo marpino pari mahamu asa so esuang iliako. Abram fokus dengan generasinya, dengan anak untuk dalam keluarganya. Nomor lapatan mo lidok ni bana di si esuang ila ko dia aha malian mo diaw ay say na puno au
ada pengakuan daripada Abraham ibagasang uluna bahwa anak itu adalah pemberian Tuhan. Soalnya dokona di Psalm 127 ayat 3. Pala ni Jehovah do di anak jala silelona sabing do parbue ni bortian. Anak itu adalah pemberian Tuhan. Buah kandungan itu dikatakan sebagai upah. Artinya kalau dikatakan itu upah, mulu hudoko kami mulu tiki konseling pernikahan saya do upah lebih enak dikatakan dan itu lebih rasional kalau dikatakan itu seperti keberuntungan laki derau. Dang ala ni godangna si panan ni jol madi bang dapotan undian mobil ibana. Tetapi ya memang rezekinya diberikan Tuhan. Dang alani usaha na atik pe totongdo dipanggil siya kita, mari kita berusaha. Lakukan bagianmu dan biarkan Tuhan melakukan yang menjadi bagiannya. Karena apa? Bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Dang ngadong naso tarpatu pada bata. Jala di dok si Abraham do di si dong dok si Abraham si Roma Jehovah papos rohana. Dang si Eliezer, dang anak na sorang dibaga, na anak somang na si na sorang tuho, dang anakmu naruar siya butuham. Artinya anak kandungmu. Dung idoko ni si, idoko to Jehovah to si Abraham, idok donak yang di si ima didok do di si Porsea masih Abraham. Gabe di etong gabe hati koran na doi di etong Jehovah. Porsea beriman. Alaniaha di papos de batado rohani si Abraham. Ikon naruar siya butuham do anak kandungmu di papos de rohana dibuan di bana tuduru di dokon bilangi mabitang na di langiti molo ha bilang akoy songoni matorok ni pinoparmo. Iki marsi ajar teologi hami adong dopat doha taring utusin son idokon nakatapsir na idokon nati bahasa hola sada anak ni si Abraham ape idokko Tuhan ido torok pino parmo ina asing pe idok jo debatado tu si Abraham ito gio ni bana tu topi pasir etong mak bio jumlah ni pasir na di topi lauton songoni matoro ni pinoparmu molo boy dietokko so boy etong dietong si Abraham bilangan ni bitangi ujungna dang songoni ninna imana ko natiki debat tafsir perjanjian lama isi ale adong mahala madok kemuse daung ngatong na dokon na disi di pasu-pasu de batado ai dok de batado dang mulak boti hatani de bata ikum majadi doi atik pesada do si Ishak ditubuhon ima si Sara alai pinopar nanunga gawi bangsa Israel marhiti-hite pinopar ni si Jakob jala marhiti-hite hapor siauta di sido hita di dokon do hita pinopar ni si Abraham marhiti-hite parto Dion. Itu tercapai seperti banyaknya bintang di langit, seperti banyaknya pasir di tepi laut. Sau de tulus do nina jala di sini sana kunai si Abraham dang gabe dipakai ibana be logika na atik pe adong do nakyane ima na soloti rohana dungi patol was tu debata ai suado ngilek ko tua wanak alai hola di doko debata dang ikon anak musa diri do ietong bitangi tongoni itor Porsea do si Abraham hidup benagabi dokon ha porsioni pepos ni roha doi tabuka jo bebil temol orang dang mau bebil beke Ibrani 11 Heber 10 sada porsioni pos ni roha doi iman adalah dasar dari segala sesuatu. Wah, komersial ajar kita mesti mula kata non ibu kay jabuna da.
Nomor 8 ahar kona disi, iman itu, percaya itu, percaya itu tidak harus bisa dibuktikan secara logika. Posni roha, ada kepastian walaupun tidak bisa dibuktikan dengan logika manusia. Jala di sini saudara konakiani ala persia si Abraham, dia tidak menuntut buah perjadiina Tuhan ayama tua ami. Ayama tua besi Sara bayi dia dunia ini dang mungkin ni. Jala hiado si Sara tiki makata tiki ditamu si Abraham ima tolu suruhan na de batasa diri do naro di si makatai songono tahun naro terbegema suara dia dana kitongatongan di bagason. Mekel suping siapa si Sara di balik ni pitu ala di boto suruhani ay wasa mekel si Sara di si. Dan kenyataannya tahun berikutnya nunga seorang si Ishak. Alanya firman Tuhan tidak kembali dengan sia-sia. Dan mulak boti alai ikom menjadi do. Kurian itu atas Kristus ahadun anang dohono natu hita marhiti hite turpuk jamita di hita moloi doko disi marguru tu lomo ni rohani debata. Berserah kepada rencana Tuhan marguru. Molo bahasa Indonesia doko disi berserah apa yang go marguru nian na dokona memang adong do lapatanna berserah pasrah. Adong dona margoana dokona marguru belajar. Artinya menyesuaikan. Akhirnya tongani molo berserah jolma pasrah artinya dia mau. Seperti yang kemana dia berserah diri. Ido banda gabi dokon molo marguru namar siajar namar lapatan mangihutun ahana dok ni guruna. Jala idu na saya dipanggil siya kita banagabi doko kita murid Kristus, kita mau belajar daripada Kristus itu, daripada Yesus itu. Mulai doko disiakan ima marguru tulomo ni rohani debata namar lapata di si ima marhite-hite partikiata di dok dok ima songo siapa siau ni si Abraham. Dia percaya, dia yakin, dia pasrah, dia menyerahkan seluruh kehidupannya ke dalam rencana Tuhan. Karena apa? Rencana rancangan Tuhan adalah rancangan damai sejahtera. Dang hamagoan alai hangoluan. Jala ido banagabe roh Tuhan Yesus Kristus atongan di portibion lau membuat ima ketakutan, kekhawatiran kita itu. Asa boha asa gabi bohita marlas ni roha marulupulup di bagasa gulmit ni ngoluta. Ketakutan, kekhawatiran kita dikatakan cukuplah kekhawatiran hari ini. Biarkan hari ini, besok biarkan dengan kekhawatiran sendiri. Dan pola luja kita mau mikir honi. Alai ikor rencana honotado itu ngatongan ni perngoluot tahun. Unang sonero konai unang gabi songon parhapor siau pidok kita. Ayang do jol masemat dokon atau ay mabaha mang paditanami sa guri Tuhan ido sude. Bereng ne pidong na martonga-tonga langit so na manua so na manabur ibana so na manggotil ibana ibar muru-muru Tuhan i. Bereng bunga bakungi so na martonon ibana. Alay da si Salomo pedang songoni pakai bahana ulina. Tong doy parmuru-muru Tuhani. Apalagi maakan na porsia. Alay songo kunay molo bunga-bungai. Pola diputik ko ni bana ang danak mamolo siya ni manang lewat horbo siya ni ipo idege itormate doy. Molo pilong na martonga-tonga lang iti, holam marsay iti, itor nang mate doy. Alam niya ha, asoy boto ilaw tu rumah sakit. Alay ang gojol ma, iliad di batado marpakilan, dia berakal budi, dia mempunyai otak. Hidup nagabi, molo idok ko pamaritatan waing,
Ima adong do kesempatan dilihat tu kita marhiti-hiti BPJS untuk mempersiapkan. Ima asa sehat pamatangta do pinoparta tutik kina mangihut. Pakai mai. Unang gabi sa negatif terus tabereng. Alanya ay natuari sarami. Ong pajupang di capil. Bah. Ang gunuan, syaratnya memang ikon hidokodo harus vaksin. Alima jual tanah Pak, ina ang inatasong mardokon. Tapi Pak, itu juga sekarang menjual tanah juga, rumah juga harus ada BPJS. Ya memang asa adong dosa betullah, adong jaminan kesehatan molotung tepu. Dan adok kepengna alai nunga ditanggung pamarentah. Hidei bari iholting sa sahotik asa boy. Tetapi kita akan boleh dengan sukacita menjalani kehidupan kita. Mulai doko disi marguru tulomo ni rohani debata. Berserah kepada rencana Tuhan isido hita di bagasang uluta di dokon iko botota dia do rencana ni debata. Unang rencanaku iko saut, ikon oluan di debata. Tetapi rencana Tuhanlah yang harus saya lakukan, yang harus saya terima, yang harus saya laksanakan dalam kehidupan saya. Unang tong say ikon lomoni rohata, taingok ma nang diajari Tuhan Yesus do hita uju martangiang. Namun natarbahen, buat palua mau buat mak pasiding mau sianau si tau nonon alai unang malomokku lomom manasaut unang lomokku lomom ma iko lomo ni roha ni debatado na tulus na saut di tonga-tonga ni ngoluta iko lomo ni roha ni debatado na tulus nang di tonga-tonga ni huria hakawi bincarung dada gabi holal lomota hagiota. Los idom managabe molo tadok konuang tasinggung taringot tu periodisasi seksi-seksi. Idom managabe idok konuang berganti pengurus berganti onekona pengurus seksi, tetapi program adalah program gereja yang sudah diputuskan. Dan program ni ketua. Unang marsogo idok kon angagati ketua dan ipak konami dap. Program yang sudah diputuskan karena itulah program Huria HKBP Bincarung. Ikol lomo ni rohani debata nanang sifat ulusota di tonga-tonga ni gulmi ni ngoluta. Napaduahon di dok matu hita marhite-hite turpuk sasadarion molo di dok konak disi asa unang pola mabiar hita unang tahutak kita. Bohado hita asa unang tahutan, unang mabiar hita di tonga-tonga ni ngoluta di dokon pasahat tu debata. Tinggakko tu debata. Serahkan semuanya kepada Tuhan. Dan ketika kita sudah menyerahkan kepada Tuhan, biarkan Tuhan yang bertindak untuk itu. Lakukan yang menjadi bagianmu. Unang songan dokon nang ahiara tabege jutaan ima barita ima ke ragu-raguan itu ngatongan ni ngoluta dari puro alani malota alani gogota iba marhiti-hiti tudo sa songonon ima disadatiki lama sahalak na tua-tua ima ina tu pasar maronan ibana alala tu pasar ibana atar olang do sian hutan itu onan jala dibuan ibana do memang ima sayur na disuan ibana ima jualon na tu pasar. Alau baru-baru dope gogo dope ibana sa matu pasar ijual may laku matiga-tiga nai. Ujung na siap pasar ibana itu horma haperluan ni sa minggu. Ibagas nasida itu horma deke asin. Ikan asin ate itu horma sira itu hor nerokon nadot akan asin haperluan akasabun itu hor pamasuk matu karajang nai. Mula may ibana alay di tongad dalan ngaloja ibana ujung na adong mamamolus parsado.
Nah, nama moluso persadoon ala tongodo tu arah hutana sida Roma persadoon ala burjudo na boru naik maho asau rapi mulak tama naik maho tu sadokon ina dangau kepeku ngasuda nakingan laho manuhor aka gabas dah unang pola garana no kosmo naik maho na boru da pola ayaw pe na nang mulat naman na ibana na persadui ujung na naik may bana tu sadui hudul may natai merdalam ma ima sadui alai di sadatiki di bereng ima persadui ma tupuri nai huti na tau kerajang naing ujung na Roma matai ena boru piakko sakarajang mi unak kutilo jaho ninna ale Roma natai madokon daung bapa lo mahuhuti hola ni panakoko isu ilo suau nako tu damon nga mau liate unang lo jaho dami mabuah barakenin na ujung na Roma persadu madokon daung na boru ay molo dung naik doho isa doon nung nga di tahun hodaon sudenai au pe ho pe do barang mi nung nga piakom ma daung lo masih huti ma unang paboratu unang palu jahu hoda minenna elo jaho na boruda anu saat sinyanin na alai dung di ya saya terus may bana alai dung merdalan dong danga pala sa dia liling lo jamay natai ujung na di piak kema jala dung nai piak kon ibanai niang mapakilala ana tona konai ayang guhodai ho dosongoni ima boban na ibuan ibana buhana boru ngata nang ilalaho nunga batuan ni may dokoko alinga lu jan nokko dami mabuanau dot barakon daw nga sarupay kurian itu atas aduh nanang dohonon na jodoh hita songon inai perempuani ngata pasaha tu de bata alai se torus ta tiop ngamar tangya kita Tuhan songonon alay sa torus tatiop pabuhado ba ni Tuhan ilaho mangulahon makubasi menolong kita ketika itu semuanya kita pegang lagi hidupan nagabi dokon ima pasahat tinggakon serahkan dan ketika kita sudah menyerahkan itu dalam doa kita kepada Tuhan biarkan Tuhan yang bertindak. Karena apa? Tuhan lebih tahu, Tuhan lebih mampu daripada kita. Neang ma porsanota hidupan nagabi dokon marguru mahamu tuau. Roma hamuna loja jalan asorat asahu pasonak kamu guru kamu mah belajar menyerahkan sepenuhnya kepada Tuhan. Idone dokona ima haporsiauni posni roha doi ima dia kesirimon pamotoan atau tu taringot tu nasoni ida. Kita terbatas. Molu dokona sugarina noang tua mang sutapea tu maju jabum sianon niku tuduonna ding do tuduonna kaluar peibana lo manuru paling do ima langit do taka hauro terbatas do alai taboto do takas adong do jabun di sutapea adong aledang boy tuduot tasyanon songon ido banagabi hay dokon ay pergaus do paditainin na idokon adong surgo hape soboy itu idia tur surgoi surgo yang boy tuduon alai pasti radong adong ido haporsiaun nunga di parade tu hata Yesus Kristus surgo nunga rodo ibana marsogot ido kepastian dan itulah kepastian daripada pengakuan iman kita au porsea kepastian dedang keragu-raguan di si dang moga-moga sona yokon dialakan alai pasti hidup banagabe edeta sa do ima sa masih paida do akan aporsiai molo dung sahat tu hasonangani
Ale mo lo dang sa tong tibana to hasonangani dang persibadani. Kadang udalan ni iko jolo sahat do jala asa saat kita dusi sudai do ima iko pos rohata molo marpos ni roha molo so marhapor siaun dang tau haposan ibana molo so marhapor siaun dang tau ibana bongo tu harajaun do bata alai manang isen aporsia ni didi ido dapotan na hanguluan na saling na nunga di paradi Tuhata Yesus Kristus nunga dibuat ibana nama bay mabiar kita tahuta di tonga-tonga ni ngoluta molo ikum marukil pehitan waing molo tung pegudang aka parsoriota molo tung peg gale pamatang ta ingot ma di hagaleo mido patar hagugoon ni Tuhani alani marlas ni roha mahita marguru tulong mo ni roha ni bata mahita madalani akarin ngoluta loas ma rapon pasu-pasu ni bata rapo padonganion ni bata nang tajalo tadalani aka ari-ari ngoluta unang sai marhurang nehita alai hasabab pema najinalom ima nagabi jamita di hita asabo hita marguru tulong meneruan di bata dalam melihat berkat Tuhan cukupkan dirimu tahu di mana posisi kita hidupan nagabi dokon molo berhasil ho ketika Anda berhasil jangan lihat ke bawahmu level bawah, tapi lihatlah level atas, maka keberhasilanmu belum apa-apa. Alay molo marsitaonok ko, molo marsahito, molo rang dapot ang ngolu-ngolu ho, molo ho na PHK ho, molo rugi ho, unang bereng tugijang, unang gabi madele ho, alay bereng matutoru, godang dope na porsuk siyakko, godang dope na marsay siyakko. Hidup banagabe ang guhala Kristen mangulu do na na ima o teologia pengharapan. Nga ponggol pak na sada, tuani ma hola sada dope. Untung masih. Kan itu kan? Adong dope. Bohahalakan. Alanido di baga sa gulmi ningoluta. Di sido tarlumobi molidokon wang song kalak batak kita. Domu tuturpu tasadarion di dokon si hol diaka pinopar di dokdo. Dang gabi i pangabatita laho makaposi Tuhani. Alay pangido elek-elek pasahat tu debata jala posro hata madokson konai ima. Leonon ni debatado lobi sian natahirini debatado haroroan ni sudenai molo naking ititingtay ang ate ibadisi ima na di palumeho debata dang danak na sorang disi alam memang dang sorang sian na sida alay di palumeho debata matu nasida gabi yanakon nasida may buanon na matupad di dion parmuru-muruon nasida may banyak cara bagaimana kita mau mengasihi, bagaimana kita memberikan yang terbaik dalam kehidupan kita. Gabi hira namar darat duhita, molo taparorot aka anak niaka anggita, molo tabain pangurupiot tuaka na somarama somarina, molo tabain aka na denggat tuaka na gale taurupi na sida, anak kota doi marhiti-hiti partodion. Tuhan mana masu-masu hita salutna, taingot maka dengan dibasam oleh Tuhan, jala leo maton turbadia, asa mengajari kami, marguru tulomon roham. Amin. Mau lihat puji-pujian madihotu oleh Tuhan, apalah di bagasan bason, ilosodo ham tutu oleh Tuhan marhanguluan,
marhai pason boy hami mangadopi sude akan masa di bagasang ulo nami tarlumo bitu tole Tuhan torop dosi tonga-tonga ni ruas ni uriam dia katiki-tiki na salpo na makilalahon li Tuhan masa isolasi mandiri na sida itu tonga-tonga niaka bagas na sida ala ni pandemi covid na totong do peli Tuhan margurasa di tonga-tonga ni luat nami di tonga-tonga ni bangso nami li Tuhan alai hola na asin ni roham do tutole Tuhan denggan ni basam do tutole Tuhan na totong madongani hami asa boy hami tutole Tuhan marhanguluan marhai paso tarlumobi marpakirimun na mangulu hami porsia hami di pangatoyomu porsia hami di padonganiomu do pangurupiomu di bagasa gulmin ingolu nami ala nile Tuhan sepergogoy mahami asa hotami marha porsioto unang ganggu hami molo jupa gale hami molo jupa marsait hami molo jupa gagal hami rugi hami le Tuhan dang dapat na sinita ni rohan nami le Tuhan alay nang matutuli Tuhan saluhut nay lampa to gua ka porsyon nami may asa marsigatong tuho hami le Tuhan asa songon na posop pamil Tuhan si Abraham na totongan le Tuhan porsia di hatam le Tuhan porsia di akapangata turmo dito nga tongan sa dok ngoluna di parsuromu ima tutol Tuhan napapostoro nami asa gabi dito koy gabi hati goran nami laho mga leon ng akapasupasom di bagasa gulmin ingolo nami asiro hamali Tuhan nang apala di bagasa na basope tora paston namin Tuhan nang sudia karuas ni huriam sa homatong Tuhan na madongani na sida di sudia aka parukilo di sudia aka parsorion di sudia nang aka na pasurato na sida nang sungsoli Tuhan nang dia kelas ni roha peli Tuhan totong maholi Tuhan na mamaki sa luhut na sa gabi parhitiamu la mga toy sa dok parngulon nami jala totok kami lituan lam hibul makaporsiho mangihutok ko lituan marguru tulong maniruham mahami tutuli Tuhan madalani dot mangulaon aka ulon nami sigano pari pasu-pasu akyan ako di bagasan aka persekulan persejaran na leon habiso kapistaran jala leon na lituan semangat di bagasa gulmin ingulun na sida madapat ton aka persejaran na sida pasu-pasu ng aka ruas ni huriam na mangula litua dia kapar karejuan na sida manang petutol litua diulaun na sida manang di dia petutol litua na sida marulaun totong malituhan pakton na sidai gabi songon pasu-pasu parhitiam muli Tuhan parhitian na sida totong alituhan laho pararato karajom litong atongan ni portibian Tuhan seho matong lituhan na mga liugogo dot bisuk na siya ko lituhan asa margogo marbisuk alitua sudi akapar karejo lamang ulahon akolon na sida ho Bartolomeo ni Roham pasu-pasu tutuli Tuhan nang apala di bagas na bason songon nadok ni hatam mali Tuhan songon elik-elik ni si Abraham mali Tuhan jalanunga di paposorohan ni si Abraham mali Tuhan ikon anak naruar siya butuhan na Tuhan na gabi sitian na ibana ima litua pasunggulo di bagasa gulmin ingolo ni akaruas ni uriam naong di pasu-pasuho na sida marhiti-hiti pasu-pasu parungas sa repeon na tarpay matutuwa lituan na sida di pasu-pasu para nakonon homatong Tuhan na pasaton ni salut na di bagasa gulmin ingolo na sida asa boy tutuwa lituan na sida marlas ni roala mamuji pasabguarmu jala tutong lituan na sida mabaik rumah tangga na sida gabi rumah tangga na di pasadaho na tong di bagasan holong masyolongan masyurupurupan masyadosa na sila Tuhan astong alituan jupang rumah tangga na gabi tao sitiruwa dito nga tongan niya ka masyarakat asiruha malituan na nga pala di bagasan o basope tora pason namin tutuli Tuhan nang sudia karuas ni Uriam aka program dito nga tongan di bagas dito nga tongan ni Huriamon homatong lituan na majuluan ni Hamis salut na pakya kaparhalado malituan pakya sudia lituan na aka ulo dito nga tongan ni bagas asa marhiti-hiti aka saka perencana lituhan boy mardalas salhut na aka disakapi dito nga tongan ni ruas ni Huriam nang dito nga tongan ni Huriamon ni Tuhan huwag kami tututuli Tuhan nang secara khusus Tuhan di hari Minggu imali Tuhan ulaun paborhaton na posom padita John Sperinan Shobing ali Tuhan las mangujakon padita benisitor seto tonga-tongan huriam hakawincarung Omatong lituan na patiurus salutna pada wakata ni parjata lituan patiur nang aka cuaca partikian lituan asaboy saluhut na lituan mardala do denggan jala tutong lituan marpos ni rohami hortong lituan na manongos nang aka na posoma lito ditonga-tonga ni huriam atau koro lituan na paskopon nang sude aka pakubasyoni asa marhiti si lituan lam tuguha porsyon ni aka ruas ni huriam na hubasi hami salutna atong sa dihoma dito rin nami pasu-pasu mahami lituan pasu-pasu nang akenakon nami pasu-pasu ng akan na tuwa nami astong lituan marulupolo pamila mamuji pasagwarmu marhiti-hiti tuan jes tuan na martangiak kami tuho amen maredehita lasto pasat maapiliata
Tatangya kumapiliata to debata martang yang mahita. Ale debata amanami na dibano gijang. Kodo haruan ni saluhut silalo na denggan. Dot na sa ulibasa na mauliutos. Upasata masya na nilom mituhami. Pilihan nami tuho. Sa jalo magabi uap naus di jolom. Paso-paso majala ramoti. Sa operasya kang pilihanon. Pati bulo na radyo mo dito nga tongan ni Huriam dot deportibion. Buhay marohanay marhiti-hiti todim. Salam tadahami gurang ni silolomi tuhami. Salam girgirha madok maulia tetuho. Marhiti-hiti Yesus Kristuan nami. Amen. Gijang sa pinerbadia magwarmo sa Roma harajonmo tesot malom ni roham di bana tongon sona di bano gijang leon matuhami seron hanguluan siya pari sa madusa nami son panisan nami di dosa nungan na mardosa tuhami unak kami tugon pangjunan palua mahami siyan pangago. Sadame jalang pasu-pasu ya ada bata. Di pasu-pasu jala di ramoti tuha de bata maho. Di sodako tu ada bata mabuina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako tu ada bata mabuina tuho jala di pasar roh madamena tu todim. Amen. Selamat hari Minggu madi hita salutna holan na paingoto do tu hita ima hari Minggu parminggota hola sahalido masuk pukul 10 pangujak konon dohot paborhaton
ima padita fungsional di Huriata na paduahon ima anodung sidung hitasianon patu-poto do acara pengapulio tu keluarga barimbing boru pajahitan asa taleo ma partikiata terlumo bisa sektor 2 doh sektor tolu ala kita ma bolahan amak di naidokona na marhawat nirwa Tuhan mana memasu-masu kita salutna oras ma